أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Gelî birayêd Musulman, Rabbil Alemin rehmê me û deybabên me û kes û karên me bibit. Rabbil Alemin rehmê bi hazir û guhdara bibit. Rabbil Alemin şifayê bo nisaxê me bhinêrit, rehmê miriyên me bibit. Rabbil Alemin eyal û malêd me islah bikit. Rabbil Alemin razî bîna xwe ser me hemiya da darajit. Rabbil Alemin me ji ehlê behiştê hesab kir. Gelî birayêd ezîz, wekî hînzan roja xutbê rojeka geleka bi qedr û qîmet li def Rabbil Aleminê. Em behsê vê roja henê bikin. Qedr û qîmetê wê ka çend in dev Xwedê Teala û dev Pêxemberî silavêt Xwedê ser bin. Hedîsekê dibêjit, bêjit wextê Rebbil Alemînî diviya vê rojê veşêrit bo ummeta Muhemmedê silavêt Xwedê ser bin. Cihî pê razî nebîn, fila pê razî nebîn, hindî cihîya şembî îxtiyar kir. Hindî fila bî êkşemb îxtiyar kir. Û Rebbil Alemînî roja xutbê bo vê ummetê hêla ji ber fedlê wê û xêra wê û bereketa wê. Û lê tê de ferz kir ku nivêjek bête kirin û bi cemaet, kombîna bisulmana, îctîmaa bisulmana bên guhê xwe bidine fermûdêt Xwedê Teala û fermûdêt Pêxemberî silavêt Xwedê ser bin ka ewamirê çi hene. Da ev ummeta henê ummeteka merhûm e. Xutbe bo xutbê guneh pê têne xefirandinê. Fadl û bereketa vê xutbê an vê roja henê dibêjine roja eynî an cum'a. Ji ber çi dibêjine cum'a? Çiku xelkek di malê di Xwedê de kom dibin. Nivêjeke bi cemaetê dikirin, xutbeyek tê te xwandinê, ew jî hemî we'z in û nesîhet in. Maalesef gelek jî tehawunê tê de dikin, hema her şûrekê basît jî be belkû xutba wî biçibe wî muşkîle nîne. Belê muşkîleka mezin ya tê de heye ku mirov mehna vê rojê tê bigehe. Em berê xwe nêka qîmetê wê çend e da belku ev ê xemsariyê tê de bikin carek dî li xwe bizivirin û bizivirine vê nivêja henê bibe. Pêxember hedîsekê dibêj silavet Xwedê ser bin. Bêjit xeyrun yewmin talaat aleyhi şems yewmul cum'a. Xêrtirîn roj def Rabbil Alemînî Derketî ji her yanî salê hemê, ji usbu'ê hemê wekî roja xutbê qedr û qîmet nîne ebeden. Geleka bi xêr e û geleka biha ye. Belku Rebbil Alemîn ya kiriye seyyidul eyyam yanî nîne em bêjin pêşeyî ye, seyyid e, qaîd e. Bel cealehu'llahu xeyrel eyyam we seyyidiha we e'zamiha. Hedîseka dî pêxember çi dibêje silavê Xwedê ser bin? Bişt inne yewmul cumua seyyidul eyyam. Yanî nîne heç ku em bêjin ka çawa berz e mirovekî bê yanî bê teşbîh em bêjin qaîdê wê diya an jî serok e an jî mesûl e. Ev jî wesaya bi qîmet e nav rojê dî de we e'zemiha indallah. Û gelek ya meztir e jî ji hemî rojê dî dev Xwedê Teala we huwe e'zemu indallahi min yewmil edha xweş roja eyda haciya jî bi qedirtir e. We yewmil fitrî roja eyda remezanê jî bi xêrtir e û bi qîmettir e li dev Rebbil Alemînî. Fîhî xemsu xîlal gelek pênc sîfet yê di vêrê de heyn ji ber çi bi qîmet e? Dibêje te yek ji ber van sebeba xeleqallahu fîhî Adem. Rebbil Alem Adem yê tê de xulqiyet kirî babê beşeriyetê hemî. Ve ehbata ve ehbatallahu fîhî Adem ilel ard. Û Adem yê hatî erdî tu wê roja xutbe de wextê Rebbil Alemînî diviya bînte dinyayê de ji piştî wê darê xwarî ewê û Hawayê Roja xutbe bî hatiye dinyayê de. Ve fîhî teweffallahu Adem. Wê rojê de Ademê emrê Xwedê Teala kirî yê mirî. Ve fîhî saetun la yes'elullahu fîhel ebdu şey'en illa a'tahu ma lem yes'el heramen. Nîne dua saetek roja xutbê de hey. Bêjin nîne mirovekê bisurman duayekê, daxwaziyekê, telebekê ji Xwedê Teala bikit illa Xwedê Teala dê ditê. Ulema li vê rê muxtelif bîn ka kî saeta hindek ulema dibêjin ew saeta xutbê ye eva em tê de û hindek jî dibêjin ne hema ji piştî êvariye ew saeta berî mexreba ji wê rojê. Heker ew bit heker ew bit yanî mirovê bisurman wextê hewceyiyek telebek hebit Dê gelek xwe li ber vê rojê betal kir û dê ji destnivêjekê şot û dê beramberî Xwedê Teala sekinit û bi dilekî pir îman û yeqîn û dê daxwaza ji Xwedê Teala kir. Ma erê gelê misilman kî ji me talebat nebit? Eger me nisaxe bit, eger feqîrî bit, Eger musîbet bin, eger daxwazê dinyayê bin, eger daxwaza axretê bin, em hemî muhtac in, hemî cara bes em gele car dibêjin bo çi duayên me naqebil in, belku em nizanin dê kengî dua kin û dê çawa jî dua kin. Wekî pêxember dibêjit şertekî ev dua henê talaba heramî tê de nebin, meselen tu dua li êkî bikî, nifrînekê bikî an daxwaza tiştekî heram bikî. Derheqê vê rojê de Rebbil Alemînî çend ayetê di Quranê tînayne xwarê suret sureteka kamil navê kiriye Yewmul Cumua. Yani Suretul Cumua. Ayeta Quran bişt ya eyyuhellezîne amenû îzâ nûdiye lissalâti min yewmul cumuati fes'ew ilâ zikrillah ve zerul bey'a zâlikum xeyrun lekum in kuntum te'lemûn. Bêjit heko gazî bang hate dan ve îzâ nûdiye ya eyyuhel ya Xudan îman ew ê tu bawerî bi Xudê Teala hey yê tu hîn bisurman hîn xwe deynin bisurman îzâ nûdiye lissalat heko hate bang hate danê û hat gotî werne nivêjî min yewmul cum'a fes'ew yanî lez lê bike Here qesta mizgeftê bike, qesta malê Xwedê Teala bike. Ev e emrê Xwedê Teala ne. Ne emrê mirovekî ye. Ev e ferz e, ev e belku ferzeka muhim e heker însan tehawunê tê de bike dûr nîne bi çi daîra nîfaqê de. Û hedîsê wesayet hen jî. Fes'ew ila zikrillahî ve zerul bey'. Her tiştekê deste de pêle. Tu li dikanê bî dikanê pêle. Te tîcareta hey tîcaretê pêla. El muhim tu bişî hindî te pê çêbit illa uzreka meşrû hebit nisaxiya hey tirsekiya hey ew jî wekî ulema tehdîd hindek umûrê tehdîd kirîn însan yanî şêt wana neçite xutbê Zalikum xeyrun lekum în kuntum te'lemûn. Heku tu bizanî çend xêreka mezin ya bo te tê de. Subhanallah tu berê xwe de nav eqîda fila de êkşemba şol nake. Û cuhiya de şembiya şol nake. İslamê de xutbê tenê bes saeta xutbê şol herama. Çi nab şol bikî? Ve illa şolî dî piştî gir bir feyda qudiyatis salatu fenteşiru fil ard webtegu min fadlillah vezkurullaha kethiran leallekum tuflihun. Heku saeta te xutbê xilas bi kesê destê te negirte. Here bo xwe ber dukana xwe. Here biznisê xwe bi rêve be. Here şolê xwe bi rêve be. Şol helal e. Bes di vê saetê de ewamirê Xwedê Teala bi cih bîne û qesta malê Xwedê Teala bike û guhê xwe bide xutba îmamî. Ji ber hindê dibêjit feîza nûdiye bil azan Wekî tefsîra vê ayetê dibêjit hurime lehw wel bey' wel sinaat kulleha wel newm wel ekl ev tişte hemî çênabit lehza fetra xutbê de ji bangî heta kirina nivêjê bête kirin. Erê tu zanî Rebbil Alemîn ya vê rojê jî sond xwarî weqet bêjit weqet aqsem Allahu Teala yewmul cum'a ayet dibêjit wa şahidîn we meşhûd Mufessir dibêjin ku ev e roja xutbê te roja xutbê bî. Gelî bi surmana xutbe me gotî gelek qîmetekê mezin yê hey ku bi surmana digehîn te êk hejêkirin nav wan de peyda dibit. Pisyara halê ê ku dikin tiştekî ji dînê xwe dizanin. Ew jî dergeheke ku da însan her heyam heyam eger hazir bîna te bo xutbê Tu hisab bikî ka dê çend xêr em dê êne tu wan hedîsa jî de. Yanî heta hinde cara xutbe Rebbil Alemînî yanî pêxemberî selavet Xudê ser wesfayekî gotî eyd e. Yanî ne ne musteheb e tu rojiya sunet wê bi tinê de rojî bigî. A tu gelek mesela wê şevê bi tinê qiyam leyl. İnne yevmul cum'ati wekî pêxember bêjit selavet Xudê ser inne yevmul cum'ati yevmu eyd. Roja eyda te ye. Fela tec'alû yewme îdikû yewme siyamikûm îlla en tasûmû qeblehu ew be'dehu. Manê dibêjin gelê Misilmane hêr varin gele xelkê ji derve bila Xudê xêra jî binivîsit. Bêje tu roja xutbê eyd e. Eku te niyeta rojiyê hebit mekruh e tu bi tenê wê rojiyê bigir ji bilê Remezanê teb'an ya ferz an pêncşembê bi delgel an jî şembiyê bi delgel. Ji ber hindê çiku ev roja wisa hesab dibit, roja kombîne heke li cam'a bit, heke piştî gel mala bit, gele cara evahe tête kirinê. Gelê Misilmana çona nivêja xutbê qîmetê wê çend e? Pêxember hedîsekê dibêje silavêt Xwedê ser bin û baş guhê xwe bidê û bo mal û eyalêt xwe bêje, bo kur û kiça bêjin. Da ew jî qîmetê wan bizane gelekê te nivêjê li mal dikit, belê bo wî ne xem e bê te xutbe an neyê te xutbê. Eger tu xudanî tu herîz bî ser xêrê û te xêr bivêt, guhê xwe bide van çend fermûdêt pêxemberê silavêt Xwedê ser bin. Pêxember vê hedîsê dibêje men ightasele yewmul cumu'atî Gusle cenabe thumma rahe fekennema qarrebe budene ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. یعنی علما berê wextê sehaba û tabiîna gelek spêdê zû çûna camê. Ji ber vê hedîsê wextê dibê tu saeta ewilê hazir bibî heçku te hêştireka kamil te ser jêkî û sedeqa day xelkekî. Saeta duê heçku te çêlek day. Saeta siyê heçku te beranekê bi şax day. Saeta dumahîkê heçku te mirîşkek day. Axir lehza berî mala biçite ser mînberê heçku te hêkek day. Piştî hingê manê û melaîketet hazir in bêjit ew navê tu wan nivêsine vêt hazirê xutbê dibin. Wextê vêja mela çû ser mînberê da xutbê bixwînit ew ji sicilêt xwe pêk darin tên guhê xwe ne îmamê. Yani tu bere xwe dê ku mirov piçekê xwe texîr ki çend ji xêrê mehrûm dibit. Û ew ê bi saetekê zûtir bi çend xudan xêr dibit. Çend boyutê te nivêsînî vêja tu her xutba sa hesab kî dê xêreka geleka mezin ew ê dî bit. Me gotî xutbe jî de saetek ya tê de hey dua tê de qebîl e. Wek pêxember hedîsa dibêje silavet Xwedê fîhî saetun la yuwafiquha abdun muslim ve huve qaimun yusallî yes'elullahu teala şey'en illa a'tahu. Nîne însan bi xwe saetek ya di xutbê de heye gelek galîben ulema dibêjin ev saeta heye bo xwe û bo eyalê xwe bike. Bo miletê xwe bike, bo nisaxê xwe bike, bo her kesekê bike. Ev dua henê yanî tu zanî li vêrê bo xwe nivêjê bike û sucdê eniya xwe deyne axê û bibêje ya Rab ya Rab. Ew seke tengavî û nexweşiyê tu vê ummetê tê de. Gel Misilmana bêje illa Rabbil Alemîn dê wê duayê bo qebîl kir. Hedîseka dî pêxember bê silavet Xwedê ser bin. Nîne bisurmanek roja xutbê emrê Xwedê bikit. Eve rîwayeta Îmam Ehmedî û Tirmidî ye û Îmam ve Hessenehu'l Elbanî. Ma min muslimin yemûtu yewmel cumu'atî ew leyletil cumu'atî illa weqahu'llahu fitnetel qebr. Eve jî yekî ji derecê wekî husnul xîtamî ne. Wextê însan di şeva xutbê, pêncşembe şeva xutbê emrê Xwedê kir an xutbê de emrê Xwedê kir, Pêxember dibêjit ew diête parastin ji ezaba qebrî yanî fitnetil qebr sual û ew nexweşiyet qebrî de hey. Yeke dî gelê Musulmane hedîseka dî roja xutbê û suretil Kehf. Men qera suretil Kehfî fî yewmil cum'a eda'a lehu minen nûrî ma beynel cumu'eteyn. Nîne tu Sûretil Kehf bixwînî bo wan mizgînî bo Quran xwîna. Guhê xwe bidê Sûretil Kehf roja xutbê bixwînî dibêje di navbeyna wê xutbê heta xutba dî dê bo te bite ronahî. Ev e taban ronahî ji wê cum'ê wê cum'ê ev e bo qebrî bo axretê axret rojeka tarî ye qiyamet. Û hedîsek dî çi dibêje ev e dibêje te yanî ev zemanî ye û ya mekanî jî ya hey Men qera'a sûretel Kehfî leyletel cum'e eda'a lehu minen nûri ma beynehu ve beynel beytil etîq. Beytil etîq hec e. Yanî dê cihê wî bite ronahî heta digehte Mekkehê. Eva hinê jî hedîseka pêxember ye ser fezlê. Roja xutbê xwanina Sûret el-Kehf de. Hedîseka ji hemiya meztir û qîmetir bo wan kesa ew ê di qesta mizgeftê dikin roja xutbê. Pêxember çi dibêje selawet Xwedê ser bin? Bij men ghessele yewmul cumu'eti weghtasel. Yê serê xwe şîşt roja xutbê û destnêvêja xwe şîşt thumme bekkere webteker. Çekê zû hate xutbê da îzaca xelkê neyet pêr stoyê wan bikit. We meşa we lem yerkeb. Hindî pê çê bêt, piya bêt, seyarê neêt. Mesela vê gavê em hatine vêrê, ne şerê li tu seyara xwe vêrê parkî de bisekînî. Here be binê herê bisekînî. Da te xêra û her rêveçûnê jî hebit. Hindî tu pê çê bê. Îhtîmal e li vêrê tu neşê mesela ji mala xwe piya bê. Belku tu mesela Kurdistanê wan gelek ere nêzîkî camê ne çê. Hindî te pê çê bit piya here camek. Ve meşa ve lem yerkeb ve dena minel îmam, xwe nêzîkî îmamî bike wextê xutbê dixwînit. Gelek bi bisurmanê teyn dê ê cam'a vala çi pişta xwe dite dîwarê ha. Baş e tu bo çi li wêrî tu her xwe xudanê te xêr divê. Xwe nêzîkî îmamî bike rêza êkê xêrtir e ji rêza dî û ji rêza dî û ji rêza dî. Evana evê bo xwe tu tacirî li gel Xwedê Teala vê tu xêreka mezin bo xwe bi dest xwe ve bînî. Wedena min el îmamî festema we lem yelga. Were camê de xwe kerke wî saetê sebrê xwe bikêşe. Ne bikeve dîwanê û bi şinî berê xwe mewzûa veke. Şinî û telefona ewê diya de eva he bijne vê lexw da tesîrê li xêra te nebit. Da tesîrê li dewr û berê xwe nekî, belko yekê nivêjê dikir, belko yekê Qur'anê dixwînit. Evanê festema'a we lem yelgha kane lehu bi kulli xatwetin amelu sene. Ecru siyamiha we qiyamiha. Tu berê xwe digerî bi Sulmana, xêra vê baş baş bizane. Tu spêdê zû ji xew rabî. Te serê xwe şîşt. Te destnivêja xwe destnivêj şîşt. Te cilkekê paqij kir ber xwe. Te rîhayekê li xwe kir heke te hebit. Heku te sîwak hebit te sîwakê bi îstîmal ke. Û zî were ewêdiyê. Û piya were. Îzaca kesê neke. Xwe nêzîkî îmamî bike. Xwe bi çi ve mijîl neke. Heta xutbe xilasit bit eva henî berê xwe dê çend ewêdiyeke. Pêxember dibêjit her gaveka te havêtî. Xêra salekê bo te tê nivîsînê heçku salekê kamil tu bi rojî û salekê kam te qiyamê leyl kirî. Ev hedîsa he ji gelî bisurmana bere Xwedê eve ya rîwayeta Îmam Ehmedî û Ebû Dawudî ye û eve ya sehîh e jî. Yani tu berê Xwedê çend xêr il êk dê bêj çawa wesa çi dev Xwedê Teala tiştekê gelekê bi sanehî ye. Hedîsa ke dî ji gelî bisurmana Ji xutbê heta xutbê guneh têne xefirandinê. Yanî ka çawa ji Remezanê bo Remezanê, umrê bo umrê, ji roja yanî xutbeyekê wextê tu hazir bî, wextê tu hazir nê ma çawa bitê te xefirandinê. Em muhtac in hemî cara dewlkê xwe, cantê xwe yê guneha em vala kin. Heku vê gavê tu her heyam heyam însan hemî guneha dikir. Heyam heyam tu vî evî cantey vala nekî cantê te dê qetit êdî tehemulê nakit. Deftera te dê reş bit. Hizir bike deftera an destê rastê an yê çepê. Vêt her heya mirov tesfîra gunehêt xwe bikit. Bes tehdîrek jî bo wan bira ewê neyna guneh neyna xutba. Pêxember dibêje silavêt Xwedê ser bin. Eve înzara bo wan kesa evêt bê uzr. Evê neyna xutba. Leyenteheyne aqwamun an weda'ihim el-cumu'at ew leyextimenne Allahu ala qulubihim thumme leyekunenne minel gafilin. Bo wan kesa ew ê neyne xutbe bê uzr. Biji bila ew hişyarî xwe bin xetma xefletê û nîfaqê ser dilê wan e bête danîn. Heta hedîseka dî dibêjin men tereke men terekel cumu'e thelath merrat. Sê xutba bê uzr. Nivêja xutbê pêlit tehawunen yanî bê uzr bê hêcet tubi ala qelbihi. Xetma nîfaqê dê ser dilê wî ête danê. Rebbil Alemîn me hişyar kir bo dînê xwe. Rebbil Alemîn dergehê xêrê û bereketên me vekin. Estağfirullah li ve lekum ve li sâril muslimîn. Estağfiru innehu huvel gafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن الله أمرنا بكتابه الكريم أن نصلي عليه على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ظالما إلا كسرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ودعاء مستجابا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حقا. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. خوشک و برایانی بەڕێز، السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. دوو ئیعلانمان هەیە ئینشاءڵڵا دەقەیەکی چاوەڕێ بکەن ئینشاءڵڵا. قرار وا بوو لەگەڵ ڕەوەندی کو لە ئێوە ئێوەی عەزیزا دانیشین دەربارەی مەشروعی مزگەوتێکی مەزن کە سەنتەری سەلاحەدین ئامادەی کردووە و دروستی بکەین کە بۆ نەوەی داهاتوومان و بتوانین شوێنمان نابێت و لێرە مزگەوتێکی گەورەترمان هەبێ، هەندێک شتی لەگەڵای بۆ قوتابخانە و هەندێک شتی بۆ گەنجان. بەهۆی ئەوەی کە لە ناو جالیە کوردیا دوو عەزیزمان 14 مانگی یەک قەرار بۆ ئەو ڕۆژە دانیشین لەگەڵ جالیە کوردیا، مالەئەسەف دوو عەزیزمان لە دەستدا تازیە دوو کەسمان هەبوو، خوا عەفویان کا جێگایان بەهەشت بێ ئینشاءڵڵا. سۆ تاخیرمان کرد بۆ کاتێکی تر ئینشاءڵڵا بۆ 18 مانگی دوو، دوو هەفتەی تر ئینشاءڵڵا دوای نوێژی مەغریب هەر لە سەنتەری سەلاحەدین. حەزەکەین لەگەڵ جالیەی کوردی لەگەڵ ئێوەی خۆشەویستا لەگەڵ هەر کەسێکی مسلمانان بێت بێت دانیشین لەگەڵ باسی ئەو مەشروعە بکەین. ئەو مەشروعە چۆنە؟ و مەشروعی مزگەوتێکی گەورەیە، مەشروعێکی کاملە کە بۆ قوتابخانەش و بۆ گەنجیش بتوانێت بەکاری بێنێ.. داواتان لێ ئەکەین کە ئینشاڵڵا هەموو بێن بەشدار بن. وەکو چۆن بەشدار بوون لە ئەمڕۆدا کە پشتوانی ئەو مزگەوتە بوون کە ئەمڕۆ ئەم مزگەوتەمان هەیە و ئەمڕۆ بە یەکەوە هەموو نوێژی جومعەمان کرد و مامۆستاش باسی کرد کە چەند خەیری زیاتر ئینشاڵڵا بتوانین شتی زیاتر بکەین بۆ بۆ جالیەکەمان لەو مزگەوتەدا. داواتان لێ ئەکەین کە هەمووتان وەرن با بە هەموو بە یەکەوە پشتیوانی یەکتر بین. پشتیوانی ئەو مەشروعە بین چۆن بتوانین بە زووترین کات بە جوانترین شێوە دروستی بکەین بۆ داهاتووی خۆمان و داهاتووی نەوەی نوێمان ئینشاءاللە. و ئەلانی دووەمیشیان میوانێکی بەڕێز لە کوردستانەوە هاتووە کاک شیفا بەرزانی ڕۆژی یەکشەممە یعنی بەیانی نا دوو بەیانی لە گلینکرف high school سمینارێکی هەیە لەگەڵ ڕەوەندی کوردیا دەربارەی کاروباری ڕەوەندی کوردی لە ئەمریکا هاتن بۆ هەمووان نەبران. سلام علیکم.